Ya llega a la ciudad de Zamboanga del sábado el mismo secretario del Presidential Communications Operations Office, Martin Andanar. Si Andanar amo el quien encabeza con el akasegundo roadshow que conduce na ciudad. Objeto de la actividad amo para informar na gobierno local y diferente sector acerca maga programa, proyecto y servicio del gobierno nacional. Uno na cosa yaritera si Andanar amo el prioridad del gobierno na seguridad y protección del miembros del media por medio del Task Force on Media Security. Este después nombra con el país como uno de bien peligroso nación para na mga media y journalist. Dahil alam po natin ang ating bansa ay nilansagan na one of the dangerous countries in the world for journalists. At itong administrasyon na ito ang bukod tanging administrasyon na naglagda po ng administrative order, hindi number 2, number 3, number 4, kundi AO number 1. Unang pinirmahan ni Presidente na AO, creating the Presidential Task Force on Media Security. Tarempuja también según el nuevo administración con el Ley para el Freedom of Information o FOI. Según con Andanar, el presidente Rodrigo Duterte mismo ya habla que sinde puede pasar el FOI na Congreso, él mismo amo el quien hace pasa con este. Freedom of Information na amin pong talagang ipinaglaban na manumpa si Pangulong Duterte noong Hunyo 30. At siya mismo ang nagsabi na kung hindi kaya gawin ng Kongreso, ako ang gagawa, sabi ng Presidente. And he delivered that in less than 30 days before the State of the Nation Address. Prioridad también según del gobierno, amo para más mejora con el uso del social media, en particular durante el maga calamidad. El media y social media, uno según ya contribuye para la victoria del presidente Duterte durante el pasado elección. A según con el alcalde del ciudad Ben Clímaco Salazar, na maga programa y prioridad del gobierno, uno el maga media del ciudad amo el quien beneficia. To all the different challenges that we face in the city and the region would really benefit from this talk of yours. And of course, on behalf of the people of Zamboanga, we would like to welcome you to this forum. We have the different sectors from the PWDs, from the IPs, the young people, and the different communities in the barangays. El presidente Rodrigo Duterte ya firma con el orden administrativo del octubre 11, 2016 ta crea con el Presidential Task Force on Violations para na derecho y seguridad del media, donde el Presidential Communication Operations Office amo ya encabeza con el Task Force junto con el Departamento de Justicia. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.